Diskushon masha transparant ku nan, hopi kos a bin na òrdu, nos a papia over di hopi diferente temanan i mi ta kere ku e tabata un bon introdukshon pa e siguiente añanan ku ta bai bin. Kiko ta e retonan pa IMSAM? Di hospital nos a tende ku tin reto pa haña spesialista médiko, asta nan ta dislumbrá kisas di bin ku algo manera turismo médiko di nos region na Aruba. E reto tambe di lokual ta wachtlijsten i komo tambe naturalmente finansiashon di diferente otro proyekto ku hospital tin. Ya, nos tin eigenlijk e mesun retonan ku ta aplikabel pa tur sekshonnan di kuido médiko. E problema ta Aruba no ta un isla barata mas, Aruba ta karo. Trese spesialistanan di afó, nos tin hopi kompetensia di otro lugánan ku ta paga mihó i ku kisas einan e gastunan pa biba no ta asina haltu. Pero tambe e proyektonan ku nos tin semper ta hopi ménos faktibel pasobra nos no tin e mesun kantidat di poblashon, pasobra si bo ke trese aparatonan hopi karo bo mester tin un sierto di volúmen di pashènt pa hasi e tratamiento. Dus nos ta semper konsiente ku e teknologia nobo tambe mester ta efishènt pa zòrg ku bo por tin sufisiente pashènt pa kubri e gastunan i no hasi mas gastu. E tema tambe di lokual ta turismo médiko, bos ta mira algo faktibel? Turismo médiko semper ta dependé di e kalidat di servisio ku bo ta brinda tambe. Un di e promé pilarnan ku nos a bai buska tabata e JCI accreditation ku nos a optené na 2023 na yüni i ku ta válido te yüni 2026 i nos ta bezig kaba ta zòrg ku nos ta tene nos kalidat i nos seguridat pa pashènt i pa nos trahadónan riba un nivel asina haltu ku e ta bai yuda pa atraé turismo médiko. Nos ta wak e kaba un tiki den e region di radioterapia, nos ta wak e sigur den riba e tereno di pashènt di wowo kompliká ku ta wòrdu mandá pa nos. Dus sigur tin e lugá pa esei, pero nos mester pone tòg primariamente nos hendenan di Aruba adelantá, zòrg ku e wachtlijstnan eigenlijk ta na un nivel akseptabel promé ku bo ta bai pone bo mes solamente riba médiko, turismo médiko. Turismo médiko ta bon pa komplementá, pero no por remplasá e servisio ku nos tin ku duna na nos propio poblashon. Kiko ta pensa di e idea tambe pa hasi un fushon entre hospital i IMSAM? Ta algu ku bos ta mira ku e gobièrnu aki lo realisá? Mi ta spera ku no, i sigur no ta e un base ku nos ta kere pa e tratamiento ku nos kier pa nos pashèntnan. Nos ta kere hopi den un samenwerking, pero no den un fusie. Ta sinti ya kaba un idea ken ta bai bira e minister enkargá ku e kartera di salubridat públiko? Your guess is good as mine. Pero ta dispuesto pa traha ku kualken ku bin? Ku ken e ta, IMSAM semper a traha masha bon ku tur e ministernan di Salubridat Públiko ku nos tabata tin, kuminsá di dje den e último 12 aña i mei. Esei ta e temporada ku mi t'ei, fe temporada di dòkter Visser te e temporada aki di meneer Dangui Oduber. IMSAM su derecho di eksistensia ta garantisá si nos wak e bon? Ami ta kere ku sí. Aruba ta meresé dos hospital, pero nos mester traha huntu. Mester bin e solushon in laag middencomplex ku nos ta hasi na San Nicolas i e hoog complex ta bai wòrdu i sigui wòrdu hasi na Horacio Oduber Hospital. E verdeling ei ta hasi ku nan por hasi mas riba e tereno unda nan ta spesialisá i nos por duna mas di e volúmen, kita e overlast ku nan tin pasobra no tin mas kama einan tampoko i tin sufisiente problema kaba pa pashènt ora nan yega spoedeisende hulp.